pinged Tartu järgmise aasta linnaeelarve ümber ei näi vaibuvat. Paljudele probleemidele on leitud lahendus, kuid erinevate hoonete ümber käiv tüli muutub lumepalliefektina ainult suuremaks. Üheks neist hoonetest on Anne Noortekeskus, mille puhul on linnavalitsus mitmeid kordi lubanud kõike teha selleks, et lisaraha maja korda tegemisele leida. 5. detsembril saatiski Tartu linnavalitsus välja pressiteate, kus mainiti Noortekeskuse uue hoone ehitamiseks lisarahastuse taotlemise eelnõud. Viimasel kultuurikomisjoni istungil palus aga linnavalitsus projektidest loobumist. Kindel on aga see, et Noortekeskuse tulevik on hägune ning seda kinnitab ka keskuse direktor. Meil on palju probleeme, mis on seotud uue majaga, mis praegu tõsine võitlus käib ja ma loodan, et 20. detsembril volinikud teevad mõistliku otsuse, informeeritud otsuse. Meil on praegu selles majas, kus me oleme, on palju probleeme. Meil on probleeme oma meeskonna sees, meil on probleeme majas oleva mikrokliimaga, kuidas see nimetada, maja hallitab, laguneb, meil on elektritööd sees, et see kogu see protsess on kõikidele väga rasket mõjunud tegelikult. Viimasel kultuurikomisjoni istungil oli päevakorras ka punkt projektides Anne Noortekeskuse rajamine ja Anne Noortekeskuse infokeskuse Tartu Noored rajamine osalemisest loobumine, mis ei leidnud 6 poolt ja 7 vastuhäälega toetust. Iga otsus on halb, väga halb või ülihalb. Ma peaks ütlema, et see projektist loobumise otsus ei ole kindlasti kõige paremate kilda kuuluv otsus ja see on tegelikult seotud väga paljude asjaoludega. Siin on kaalukausil väga kaalukate noortega seotud objektid mõlemad. Ei ole üks vähentähtsam kui teine, aga koolivõrgu laiendamine, koolivõrgu kava on ka samamoodi linna arengukavas sees ja Tamme gümnaasiumile on meil vaja ka uut gümnaasiumi hoonet. Kui praegused valikud seoses noortekeskusega linnavõimule ei sobi, oleks alternatiiviks ka muid variante. Kõige muu paistab aga linnavalitsus tagasi lükkavat. Eriti üllatav on asjaolu, et üks maja niivõrd suureks tüliõunaks saanud on. Kuidas on üleüldse see võimalik, et Anne Noortekeskuse ümber on praeguseks niivõrd suur tüli tekkinud kogu Tartu linnas? Küsimus on väga hea ja küsimus on tegelikult laiemalt öeldes võiks selle laiendada kogu nii-öelda riigis valitsevale poliitkultuurile, kus siis riigil või valitseval nii-öelda võimul on omane või omaseks saanud allvarjumus rahvaga mitte suhelda ja anda lubadusi. Rahvaga suheldakse küll, aga suheldakse vahetult enne valimisi, et siis noppida sääl ja anda siis nii-öelda huvigruppidele neid huvitavad lubadused. Mis Anne Noortekeskus ja Tartut puudutab, siis siin on skeem täpselt sama, ehk et valitsev võim on annud lubaduse Anne Noortekeskusele selle maja nii-öelda ümber ehitamiseks. Algselt oli siis renoveerimiseks, aga nüüd ka koalitsioonilepingusse sai kirja siis punkt, et see maja nii-öelda ehitatakse uus. Hange kujunes, või tähendab kõige odavam pakkumine, kujunes siis 300 000 euro võrra kallimaks, kui see algselt planeeritud oli ja nüüd siis see peale on linn ära unustanud kõik oma lubadused ja noortekeskuses, kus siis on nii hallitus kui külma probleeme. Jah, tõsi küll, seal on tulekindlad uksed, aga nendest ustest on vähe kasu, kui seal käijaid ei ole. Et noortekeskus nõuab nüüd nende lubaduste täitmist, mis valitsev võim andnud on. Kas see ei tuleks kõne alla, et kui praegu sellest viimasest hankest, mis tehti, on päris palju aega möödas, et kui praegu teeks uue hanke, et saaks tegelikult kõvasti parema hinna, sellepärast et praeguseks on maailm ka muutunud? Väga hea küsimus, jällegi. Sama küsimus kerkis ka eile komisjoni istungil, kus siis pakkus oppositsiooni pool välja, et tõepoolest uus hange teha. Miski pärast on aga selline jäik vastuseis ja eelarve reaks noortekeskusele, mis on nüüd mõeldud, on see summa alla 100 000 euro ja selle raha eest siis on planeeritud teha mingid torutööd, kus ühesõnaga seal on torustik rippub suisa laest alla, nii et siis selle eest planeeritakse need torud ilmselt siis seinte külge kinnitada. Et oma pahameelt kogu olukorra kohta välja näidata, on 20. detsembriks plaanitud Tartu Ülikooli raamatukogu ees suur meeleavaldus, mis toimub vahetult enne linnavolikogu järgmist istungit.